Республикӑра ҫарпа патриотла ӗҫ-пуҫ уйӑхлӑхӗ малалла пырать. Ӑна ҫулсерен нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ тӑвакан Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халаллаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра уяв ячӗпе савӑнӑҫлӑ пуху паян Чӑваш патшалӑх филармонинче пулать. Унта ҫар ҫыннисем, вӑл шутра ятарлӑ операцие хутшӑнакансем, ветерансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫавӑн пекех Совет ҫарне Афганистанран кӑларнӑранпа 34 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май кашни муниципалитетрах тӗлпулусем иртрӗҫ. Тӑвайсем интернационалист салтаксене хисеп туса районти культура ҫуртне пухӑнчӗҫ. Малтанах Тӑвайӗнчи Мухтав монуменчӗ умӗнче митинг иртрӗ. Пухӑннисем Афганистан вӑрҫинче пулнӑ салтаксене хисеплесе палӑк умне чечексем хучӗҫ. Унтан ӗҫ-пуҫ культура ҫуртне куҫрӗ. Сцена ҫине ветерансем тухса калаҫрӗҫ. Вӗсене залра пухӑннӑ шкул ачисем тимлӗ итлерӗҫ. Офицерсем шкулта вӗренекенсене ҫарти кун-ҫула аса илсе каласа пачӗҫ. Салтак пурнӑҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар, йывӑр пурнӑҫ. Пӗр-пӗрне салтакра пӑрахмалла мар. Пӗрмаях пӗрле пулас пулать. Хамӑр районтан хутшӑннӑ ҫакӑнта салтаксене эпир пӗрле пуҫтарса тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, концерт мероприятисем ирттеретпӗр. Вӗсем ачасемпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫусем ирттереҫҫӗ, хӑйсен иртнӗ вӑхӑта аса илсе каласа параҫҫӗ. Ҫак мероприяти вӑл, паллах, пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен Афганистан ветеранӗсем пирӗн хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштарса ҫамрӑксене хамӑр ҫара, хамӑр патшалӑха юратма вӗрентеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра салтак пулма хатӗрлеҫҫӗ. Асӑну каҫӗнче ҫавӑн пекех Чечен вӑрҫин ветеранӗсем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннисем пулчӗҫ. Вӗсем те ачасемпе калаҫу ирттерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӑл, паллах та, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пуль тесе шутлатпӑр ҫавӑн пек тӗлпулусем. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн патшалӑх специаллӑ вӑрҫӑ операци ирттерет. Украина территорийӗнче нацистсен режимӗпе кӗрешетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн ветерансем каласа парасшӑн ачасене мӗнле хӑрушлӑх илсе килет ҫакӑн пек пире хирӗҫ тӑракан патшалӑхсем. Афганистан вӑрҫи 1979 ҫулхи раштавӑн 24-мӗшӗнчен пуҫласа 1989 ҫулхи нарӑсӑн вунпиллӗкмӗшчен пынӑ. Чӑваш Енрен унта тӑватӑ пин те пилӗкҫӗре яхӑн салтак хутшӑннӑ. Ҫӗр вунпиллӗкӗшӗ пуҫ хунӑ. Тӑваттӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчен 158-ӑн интернационаллӑ тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Виҫӗ салтак пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Йӑнтӑрчӑри Леонид Тимофеев ӑна вилнӗ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе чысланӑ. Улянкӑри Владимир Семенов. Кармалта пурӑннӑ Юрий Петровӑн пурнӑҫӗ йывӑр сурана пула госпитальте татӑлнӑ. Станем. Пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Тӗрлӗ вӑрҫӑ-харҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене тӑвайсем ура ҫине тӑрса асӑнчӗҫ. Станем. Мы вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли. Кто шел умирать за свободу, они Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланӑ кашни салтак мухтавлӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче паттӑрӑн пуҫ хунисене, вӑрҫӑран таврӑннисене хисеплесе Тӑвай тӑрӑхӗнчи вӗренӳ тата культура учрежденийӗсенче ятарлӑ стендсем йӗркеленӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене патриотла воспитани парас ӗҫре уйрӑмах кирлӗ. Нӑрвашри музейра ятарлӑ пӳлӗм пур. Ҫав пӳлӗмре Пысӑк стенд ҫинче афганецсем пирки эпир вӗсен фотокарточне, уйрӑм документсене кӑтартса панӑ. Енӗш Нӑрвашран ҫак Афган вӑрҫинче 20 ҫамрӑк ача салтак хутшӑннӑ. Ҫитес ҫул Совет ҫарӗсене Афганистанран кӑларнӑранпа 35 ҫул ҫитет. Уява пысӑк йышпа анлӑ паллӑ тума палӑртаҫҫӗ тӑвайсем. Шупашкарта та йӑла тӑрӑх тӗрлӗ ветерансен пӗрлешӗвӗсем интернационалист салтаксене асӑнса лартнӑ палӑк умне пухӑнчӗҫ. Юлташӗсемпе пӗлӗшӗсене, тӑванӗсене аса илчӗҫ. Ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксене асӑнса палӑк умне чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Евгений Макеев, Олег Самана.